Мӗнле пултӑр, эфирта «Вӑй патӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Прививкӑн усси пурах. Выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем кайӑк грипӗнчен вакцинаци тума сӗнеҫҫӗ. Лартнӑ купӑста тухӑҫӗпе савӑнтартӑр тесен мӗнлерех йӗркесене пӑхӑнмалла? Ҫӗрпӳ районӗнче тӑрӑшакан Ильин Анатолий агроном ӗҫне суйласа илнишӗн пӗрре те ӳкӗнместӗп тет. 23 ҫултискере ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ертӳҫӗ тилхепине шанса панӑ. Халӗ сире шӑпах унпа паллашма сӗнетӗп. Анатолий, ҫуракине эсир хӑҫан тухрӑр-ха? Ҫуракине эпир тухрӑмӑр ака уйӑхӗнче 22-мӗшӗнче. Пӗрремӗш тухрӑмӑр ҫурхи урпа ҫине. А ку ҫурхи урпа. Чи пӗрремӗш вӑй пирӗн акни. 1450 гектар ҫинче урпа, унсӑр пуҫне кӗрхи тата ҫурхи тулӑ, нумай ҫул ӳсекен курӑксем, силос валли куккурус акса ҫитӗнтереҫҫӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхра. Хӗвелпе пӗрле вӑранма хӑнӑхнӑ ӳркенмен ҫамрӑк Анатолий Ильин кунсеренех уйсене пӑхса ҫаврӑнать. Кӑҫал ҫумӑрӗ аван ҫӳрӗ, калчисем хитре шӑтрӗҫ тет вӑл. Куратпӑр эпир тымарӗсем вӑйлӑ янӑ. Иккӗмӗш тымарӗсене яма пуҫланӑ, вторичный корни тетпӗр. Ҫӗр япӑхрах ӳстенет. Мӗне пӗлтерет-ха вӑл? Нӳрӗ пур, микроорганизмсем ӗҫлеҫҫӗ. Апла пулсан кӗркунне тухӑҫӗ те савӑнтармалла ҫӗр ӗҫченне. Пӗлтӗр ҫанталӑк типӗ тӑнӑран кашни гектартан вӑтамран 25 центнер пуҫтарнӑ пулсан кӑҫал вӑтӑртан кая мар илесшӗн ҫӗрпӳсем. Анатолий Ильин ҫамрӑк агроном та ҫак тӗллеве пурнӑҫласса шанать. Шкул пӗтерсен кам пуласшӗ тесе пуҫ ватман вӑл. Ял хуҫалӑх академийӗсӗр пуҫне ниҫта та каймастӑп тенӗ килӗнче. Мӗнле каланӑ, ҫапла пулнӑ. Хастар ҫамрӑка студент саккинченех асӑрханӑ. Анатолий агрономсен ретне тӑнишӗн ӳкӗнмест-и? Ку ӗҫ мӗнпе килӗшет сире? Ирхи тӑваттӑра пилӗкре уя тухсан шӑтнӑ курнине, шӑтнине кура чун савӑнать. Питӗ хитре, илемлӗ, симӗс тӗслӗ. Йывӑр шухӑшсем пулсан та уя тухап, курап хам акнӑ япаласене. Шухӑшсем сирӗлеҫҫӗ. Халь тыррине ӑна акас пӗт малтан. Каран акса пӗтернӗ хыҫҫӑн пӑхас пӗт, каран вырма тухас пӗт. Питӗ ача пек пӑхас тӑвас пӗт тырри ҫинчен. Каран уборка чухне питӗ приятно хӑв хӑв тунӑ ӗҫсене кура чуна питӗ савӑнтарать. Хам ӗҫе суйланӑшӑн пӗртте кулянмасть. Нумаях пулмасть ял пурнӑҫне, хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакан Анатолия тӑрӑшулӑхне кура ертӳҫӗ тилхепине шанса панӑ. Паян вӑл ВДС хуҫалӑхшӑн яваплӑ. Ӗҫӗ интереслӗ, техники ҫӗнелсе пырать. Ӑсталӑха вара пӗрмай ӳстерсе пымалла. Тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт ҫук тет Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ. Кӑҫал икӗ техника ҫине илтӗмӗр. Пӗри акшак разбрасыватель, опрыскиватель Туман 2М. Куна эпир Самарӑран илсе килтӗмӗр. Вӑл ҫуркунне иртерех кӗрхи тулӑна подкармливать тумалла. Ӑҫта тракторпа кӗрейместӗн, ку агрегатпа кӗме пулать. Ҫамрӑк специалистсене вара хуҫалӑхра хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Анатолий Сергеевич ӗнтӗ эпир ӗҫленӗ тӑрӑх пӑхсан те вара этот ача пултарать пуль шанса патӑмӑр предприяти ертсе пыма. Ҫамрӑксем ял тӑрӑхне килччӗр те условисем туса паратпӑр эпир, конечно, ҫуртсем те турӑмӑр. Унтан молодой специалист населенипе вӗсене ҫуртсем те илме пулӑшатпӑр. Вот, патшалӑх пулӑшать молодой специалист населенипе. Эпир плюс предприятинчен тоже пулӑшатпӑр. Беспроцентный ипотека паратпӑр. Тӑнлӑ техникӑсем вӗсемпе ӗҫлеме кирлӗ пысӑк квалификациллӗ специалистсем кирлӗ, ӗҫлеме пӗлекенсем, трактористсене вӗрентекенсем, хӑй вӑл техникӑсемпе компьютерсемпе ӗҫлеме пӗлекенсем кирлӗ. Компьютерсем тенӗрен паян уйри тракторсене те хӑшӗ ӑҫта пулнине, вӗсем мӗн чухлӗ ҫӗр лаптӑкне сухаланине монитор ҫинче сӑнама пулать. Анна Павлова хулара ҫуралса ӳснӗ пулин те ҫут ҫанталӑкпа кашни чӗрчунпа кӑсӑкланаканскер пуласлӑхне ял пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Ӗмӗтне ял хуҫалӑх академинче пурнӑҫланӑ. Диплом илсен Анатолий Ильинпа пӗрле Ҫӗрпӳ районне килнӗ. Икӗ ҫамрӑк агроном ҫапла пӗр хуҫалӑхра ҫума-ҫумӑн тӑрӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Килти кайӑк питех хускалмасть, мӑйӗ кукӑрлать, пуҫне час-часах ҫӗклет. Кун пек чухне мӗн тумалла, мӗнле эмел памалла? Тупсӑмне шырама эпир Ҫӗрпӳ районне килтӗмӗр. Кайӑк грипӗ, тепӗр май каласан, H5N1 вирус пӗлтӗр чылай ҫӗршывра, вӑл шутра Чӑваш Енре те, самай шар кӑтартрӗ. Ытларах ҫак камакпа куҫса ҫӳрекен вӗҫен кайӑксем чирлеҫҫӗ. Килте усракан чӑх-чӗпписемпе хур-кӑвакалсем чирлӗ е чирлесе ирттернӗ вӗҫен кайӑксем вараланӑ сывлӑш, шыв, апат е вӗсен каяшсем урлӑ сиенленеҫҫӗ. Усал амак ан ҫаклантӑр тесе выльӑх тухтӑрӗсем 3 эрнерен аслӑрах кайӑк-кӗшӗке вакцина яраҫҫӗ. Прививка хыҫҫӑн какая пӗр уйӑхран ҫиме, чӑх ҫӑмартине тӳрех апатра усӑ курма юрать. Здравствуйте. Здравствуйте. Сирӗн килте чӑхсем пур-и? Пур кайӑк тоже. Чӑхсем пур. Курсем ҫук, кӑвакалсем ҫук. Ҫапла ветеринари тухтӑрӗсем килӗрен ҫӳресе чир-чӗр хӑрушлӑхӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсем республикипех пыраҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытакан кашни килех кӗреҫҫӗ выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем. Ҫак вакцинаци грипп чирӗнчен иммунитет ҫирӗплентӗр тесе тӑватпӑр. Ҫулталӑка пырать вӑл. Кил хуҫисем хирӗҫ мар, вакцинаци уссине ӑнланаҫҫӗ. Надежда Блинова мӑшӑрӗпе 18 чӑх тата пӗр автан тытать. Ҫӑмартисене хӑйсем те, мӑнукӗсем те кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививка тӑвассине пӗлсен тӳрех килӗшрӗмӗр тет вӑл. Мӗнле-ха унсӑр кайӑк чирӗ ҫын сывлӑхӗшӗн те хӑрушӑ-ҫке. Пӗлтӗр грипп птиц питӗ сарӑлчӗ те ҫак ярмарка хыҫҫӑн. Эп хӑть чӑхсене кӑларман пулнӑ, ман чирлесе каймарӗҫ. Кирлӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал каллах ярмарка пулать таки, таҫтан та килеҫҫӗ сутма. Чирлесрен хӑратӑп. Ачасемшӗн кулянап, конечно, вӗсемшӗн те кулянап. Чирлӗ чӑх какайӗ, чирлӗ чӑхӑнне ҫӑмартине парса ярсан вӗсем те чирлеме пултараҫ. Кайӑк-кӗшӗк чирӗ ҫынна та ерме пултарать. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрлӗ ҫӗршывра ҫакнашкал тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем те пур, вӑл шутра ачасем те. Ҫавӑнпа сыхӑ пулмалла. Енчен те тухтӑрсем сирӗн пата ҫитмерӗҫ пулсан, ял тӑрӑхӗн администрацине пӗлтермелле. Ставропольте туса кӑларнӑ вакцина ФЛУ Протек Иш-5 вакцина туса кӑларнӑ. Ҫавӑнпа эпир халь кайӑк-кӗшӗксене вакцинацилетпӗр. Пӗрре чирлерӗ тӗккин чӑх-чӗп, ытти чӑххисене ерме пултарать. Вӑл урамра ҫӳрерӗ пулсассӑн ытти кӳршӗсен чӑххисене ертет. Кайӑк-кӗшӗк грипӗнчен хальлӗхе нимӗнле эмел те шутласа кӑларайман-ха. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫне ирттернине нимӗн те ҫитмест. Вакцинаци янисӗр пуҫне чир ан тухтӑр тесен палӑртнӑ йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Килти кайӑк-кӗшӗке сарайӗнче е ятарласа тунӑ урӑх нимӗнле вӗҫен кайӑк та вӗҫсе кӗреймен пӳлӗмсенче усрамалла. Чӑх-чӗпе вара яла сутма килекенсенчен илме сӗнмеҫҫӗ тухтӑрсем. Ялсене пыракан коммерсантсенчен илме сӗнместпӗр эпир чӑх-чӗпсене илме. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем таҫтан илсе килни пулма пултарать, вӗсем ветеринарный свидетельство илмен пулма пултарать. Ҫавӑнпа та кайӑк-кӗшӗке чӑх-чӗп фабрикинче е вӗсен пасарти ятарлӑ вырӑнсенче ҫеҫ туянмалла. Пахалӑха ҫирӗплетекен ветеринари хутне ыйтма именмелле мар. Вӗсем кашни сутуҫӑна хӑйсемпе пӗрле пулмалла. Килти чӑх чирлерӗ е вилсе кайрӗ пулсан вара ҫийӗнчех ветеринарсене пӗлтермелле. Купӑста пирӗн тӑрӑхра лайӑх ҫитӗнекен пахча ҫимӗҫ. Ӑна пӑхасси чӑрмавлӑ мар, витаминсемпе пуян ҫимӗҫ вара хӗл каҫичченех лайӑх упранать. Сывлӑх сунатӑп, Светлана Валерьевна. Сывлӑх сунатӑп. Вӑй патӑр сире. Тавтапуҫ. Паллах, эпир сирӗн пата ахальтен килмен, купӑста лартса ҫӗнтерес вӑрттӑнлӑхсене пӗлме килтӗмӗр. Кая юлмарӑмӑр-ши эпир купӑста лартма? Кая юлман, шӑп та ҫак вӑхӑтра пуҫлатпӑр ӗнтӗ купӑста лартма. Халӗ ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗ, купӑста валли питӗ лайӑх вӑхӑт. Ҫӗр ӑшӑнса ҫитнӗ, ҫавӑнпа та купӑстасем лартма юрать. Купӑстана лартиччен малтанах ҫӗре хатӗрлетпӗр. Сӑмах май, специалистсем ку ҫимӗҫе ҫулсеренех пӗр вырӑнта ҫитӗнтерме хушмаҫҫӗ. 2-3 ҫултан купӑста лаптӑкне кантармалла. Купӑста ҫав тери лайӑх пулать помидорсем хыҫҫӑн, ҫӗрулми хыҫҫӑн, пӑрҫа йышши культурӑсем хыҫҫӑн вӗсем пӗрле питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Пахчаҫӑсем халӗ пуҫлӑ купӑста ҫеҫ мар, брокколи, чечеклӗ, кӗрен пуҫлӑ пекин купӑсти те туса илеҫҫӗ. Ку купӑстасене теплицӑра лартнӑ. 2-3 эрне каялла. Кунта халь купӑста, шурӑ пуҫлӑ купӑста тетпӗр. Ку пекинский купӑста. Ку брюссельский купӑста. А ку хӗрлӗ пуҫлӑ купӑста. Купӑстан тӑван ҫӗршывӗ – Вӑтаҫӗр тинӗсӗн хӗрри. Пирӗн ҫӗршыва шурӑ купӑста Киев Руҫӗ аталаннӑ саманара ҫитнӗ. Чӑваш Енре вара ку ҫимӗҫе 200 ҫул каялла лартса тума пуҫланӑ. Шӑрӑх тӑнӑран пӑрҫасем питӗ тапнаҫҫӗ. Ҫак купӑста калчине ҫисе яма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та актарӑпа шӑвармалла. 6 грамм 10 литр шыв ҫине илсен. Купӑста калчине йӑрана куҫарса лартнӑ вӑхӑтра хими хутӑшӗсемпе мар, биопрепаратсемпе шӑварма сӗнет специалист. Калчана малалла ӳсме, тымарсене ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Кунта микроэлементсем нумай, ҫавӑнпа та тымарсене лайӑх пулӑшать. Унсӑр пуҫне фосфор, азот удобренийӗсем усӑллӑ пулӗҫ. Ӑна та кӑна та виҫине пӗлсе усӑ курмалла. Пӗр витре шыв ҫине 50 грамран ытларах ямалла мар. Купӑстан папакӗ пур. Тӑрӑшмалла папакӗ ҫӗр айне ан пултӑр тесен. Ҫӗр айне пулсан вара вӑл ӳсмест, аталанмасть, малалла пӗтет. Купӑста шыва юратать. Малтанах кун урлӑ пулсан чӗрӗлсен калчана эрнере пӗрре шӑварни те ҫителӗклӗ. Анчах та ҫакна шута илмелле. Ирхине хӗвел хытӑ хӗртиччен 8-9 сехетре, каҫхине 17 сехетсем иртсен шӑвармалла. Брокколи сивве тӳсӗмлӗ ӳсен-тӑран. Эпир акма хӑнӑхнӑ шурӑ пуҫлӑ купӑста пекех ансат ӳсет. Ӑна ҫителӗклӗ шӑвармалла, анчах ытлашши шӳтермелле мар тӑпрана. Тымарсене сывлӑш ҫителӗклӗ пырса тӑмалла. Унӑн туни ҫинче темиҫе пуҫ та пулать. Ҫавӑнпа та ӑна каллех нумай вырӑн кирлӗ. Лартас пулсан купӑстапа купӑста хушшине 70-60 сантиметр хӑвармалла. Ӑна ҫутӑ кирлӗ. Пекин купӑсти 2 уйӑхран пулакан ҫимӗҫ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫӗртме уйӑхӗнче те лартма юрать. Ытларах салат тунӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ, яшка пӗҫерме те аван. Светлана Валерьевна, тепӗр хут каласа тухар-ха вара, лартнӑ купӑста тухӑҫӗпе савӑнтартӑр тесен мӗнлерех йӗркесене пӑхӑнмалла? Купӑстана лартнӑ хыҫҫӑнах тепӗр 10 кунтан купалантарма та юрать, ҫемҫетмелле. Ҫавӑн пекех ҫав микроэлементсемпе, биопрепаратсемпе шӑвармалла. Хурт-кӑпшанкӑ тапӑнчӗ пулсан мӗн тумалла-ха? Хурт-кӑпшанкӑ тапӑнчӗ пулсан инсектицид препаратсене усӑ курмалла. Улитка тапӑнчӗ пулсан кӗлпе сапсан та питӗ лайӑх. Улитка кӗлрен хӑрать. Сад пахчаҫисем халӑх меслечӗсемпе те час-часах усӑ кураҫҫӗ. Арбуды пӑрҫаран хӑратать теҫҫӗ. Арбуды хураппӑр пулсан та вара ирхине хураппӑр та каҫхине чей вӑл типсе каять, ҫавӑнпа тепӗр кун каллех урӑххисем хумалла. Нумайӑшӗ бархатцы чечеке лартаҫҫӗ. Бархатцы шулчисем унӑн шӑршлӑ, ҫавӑнпа та тӗрлӗ хурт-кӑпшанкӑна хӑратаҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗле пӗлсе йӗркеленине паллах нимӗн те ҫитмест. Вара купӑста та, ытти пахча ҫимӗҫ те пысӑк тухӑҫпа савӑнтарӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗнпех пулӑр, сире те вӑй патӑр.